Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 22. Di mo ibalas ti dakes a naaramid kan ka, agtalag ka iti apo amang ispal kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Kinapudno ken biag. Anak, apay anagawid ka. Saan ka day asimrekan iti pagpapaayam a hotel? Kuha nanang, pinagawid dak. Ngamin, siyak mo ti suspetsada at tinakawak ka no ti may sa parokyano ti hotel. Anya, taapay asika ti suspetsada. Adda ka di pamaneknek da. Dagiti dua katrabahwak tinang padakas kanyak nanang. Sino dagita akatrabahwam? Di agnagan iti Josie, kanday di abakla. Ay, Kurt, inikat da ka din iti trabaho? Nasuspindi ak nanang. Kat magnapay ti investigasyon. Kasanungay ama paneknekan, asaan asika tinagtakaw? Nanang, maimbestigaran to dayta. Imbaglakit din, tanitaril tinapapasol. Saan adata? Nalaing tangamin. Imbag ata nalagip ko nga ikabil ti panyo di parokyano itibag ni Daryl. Iso nga iso ti maatap. Masapula pagtulagan ta. Noan niya ti ibagata, intun umay ti investigador. Ibagata ang nakita ta kasimrek ni Daryl iti sileg di parokyano. Kat iso tinang takaw iti kwarta ti parokyano. Di man na Daryl. Nababaso la di na oras. Mapan ka kadi ijay hotel para iti investigasyon. Mapanak agpalawag iti busmi, nanang. Masapul ang mapanaknakan, nga awan ti mading ay naramit ko. Ala, agtalak tayo iti apo. Tawan mo't ti mading nga inaramid mo, anak ko. Nuapay mata pinadagas nakdag iti kakadwak. Ay nuawan lakit di ti mading nga aramid mo. Di nakabaybayan ti apo. Isulaeng ti pagtalkan tayo. Inak ka sa otibos ko. Asaan asyak tinagdalos iti silid ti parokyano. Idinatakaw ti kwartana. Apay adi mo pa'y laimbaga iday. Awan ngamin idi ti bosmi, nanang. Ti adda ijay, kat ti dinutukan na. Ala, ingka nga ruden, tapno madalusam tinagan mo. Apay anaturid ka pa'y laing ngay may dito ay? Naturod nga umay. Gabutawan basol ko. Umay ka di man nagtakaw? Apay ngay may ka? Amok nga amuyo nga awan basol ko. Saan ka di abasol ti agtakaw? Apay ngay bagam nga awan basol mo? Awan basol ko. Tasan asyak tinagtakaw. Ammo ti Diyos dayta. Di may isang agtatakaw. Di na aminan nga iso tinagtakaw. Kat tinang pabasol. Aminin na kadimat nga iso tinang pabasol. Makita, no magnati investigasyon. Agmay may saka, idinto tadwa kami. Awan ti agsaksi apaborkan ka. Ayan ni boss. Kaya't ko akasarita. Aday di nga to, ngem uray anya ti aramidem. Saan da kan asublien kas crew dito ay? Naimbag abigat yo, boss. Anya ka di ti inaramid mo iti awan. Saan asyak tinagdalos iti silid ti parokyano, boss? Ngamas daawak. No apay nga adda ti panyo ti parokyano iti bagko. Iso asi ka tinaatap nagtakaw, kasta ka di. Kasta nga rod, boss. Saan mo't nga ijay tinagdalosak iti dayjay agundaway? Asino tinakakita iti panyo iti bag mo? Ni Josie, boss. Ni Tony, tinangibaga asyak ka no, tinagtakaw. Asino tinagdalos iti silid ti parokyano? Ni Tony.
Ala, paayabak ti gayem ko nga investigador. Saan ka pa'y nga agawin? Sige, boss. Anya nga oras ang nakita ni Daryl asimrek iti selid ti parokyano? Ako, sir. Agaruap alas 9 iti bigat. Anya tinakita mga igam na iti simrek? Ako, walis ken daspan, sir. Kasano kabayag ti kaadana iti uneg, sakbay arimuar? Ako, agarup 30 minutos, sir. Anya ti maris tibado ken pantalon na? Agraman sapatos na iti simrek? Ako, kasla puraw ti kamiseta na. Nakamaong nga pantalon kan rubber shoes apuraw, sir. Okay. Rumor ka pa'y, tani Josie ti sumarono nga imbestigarak. Pudno ka diya nakitam asimret ni Daryl iti selet ti parokyano yo? Wen sir. Nagbayag pa'y nga rut iti selet ti parokyano. Siguro may isa nga oras, sir. Apay asimret ijay? Diyak mo apo polis. Nalpas mat ang nagdalos ni Tony. Idi kwan, siyak mo tinang sukat iti abbong ti kama. Idi nalpas kami ang nagdalos. Simublat mo't. Anya nga oras ang nalpas kayo nagdalos? Ken nang sukat iti abbong ti kama? Agarup alas 11, sir. Kalpasan ti panagdalosyo sa simrek ni Daryl akas iti kunamot ni Tony. Wan, sir. Dua kami pa'y nakakita asimrek iti silid. Sika ti nakakita iti panyo iti bag ni Daryl. Wan, sir. Idi imbaga ti parokyano nga awanan ti kwartana. Napan ko kinita ti bag na kat adda iti ti panyo ti parokyano. Apay adi nagdagos mo anapan kinita ti bag ni Daryl? Tapno agbirok iti ebidensya, sir. Okay. Anya ti bado ni Daryl iti daydi agundaway? Anya ka di itayan ti bado na aya. Kasla nangisit ti pantalon na. Nangisit matla ang ti bado na, sir, ti t-shirt na. Adda pa igam na atwalya, iti munag. Sa dino ti ayan mo idinatakawan ti parokyano yo? Agdaldalusak iti may kaduakad sa aran, sir. Ayan ti seled ti parokyano ang natakawan? Iti umunakad sa aran, sir. Saan asyak tinagdalos, iti umunakad sa aran. Anya nga oras ang natakawan ti parokyano yo? Saan ko nga mo, noon nga oras ang napukaw, sir. Ngam idisimbang pati parokyano, iti oras ti alas 12. Imbaga na ang mapukpukaw ti kwartana. Asino tinagdalos ijay? Saan ko nakita? Noon ni Tony, wenno ni Josie, sir. Ijayak ngamin may kaduakad sa aran, ang naglinis. Anya ka di ti resulta ti investigasyon? Saan ngagsusurot ti bagbaga dagiti dua? Masapul sumalang damanan iti investigasyon. Sige. Kayat ko asumangudan iti investigador. Tapno maamuan no asino ti akin aramid. Wen, ma'am. Tapno saan ang madadaal ti reputasyon ti hotel mo? Diyak kayat arumwar da ito'y nga isyo. Ta sigurado ang madadaal ti hotel ko. Kayat ko ang marisot adagos. Itinwayat ko nga investigasyon. Madlaw ko nga inosente ti suspek. Kasta ka di. Kasta mo ti atap ko. Sigod ngamin anasingpat ni Daryl. Nakasaom ka di ti boss mo, anak? Unanang, at dapat nag-imbestigar kada kami di hotel. Kat, anya ti resulta ti investigasyon? Sumango kami pa'y kano iti investigasyon, nanang. Dahil tamo ti imbaga ti polis. Ay, sapay kuma, tamaduktalan nga awan basol mo. Nga ron, nanang. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Nang runa, no addama di a record. Inkarkararag ko, asapay kuma, tasaan nga agbaligi tinang padakesken ka, anak ko. Uray siya, nanang. Dahil tamo ti ikarkararag ko.
Sigurado lagi di maikat ni Darrell iti pagtrabahuan tayo. Awan duado Imbagak nga agarop may isang oras na iti unag ti siled. Ha? Timbagak met, ket 30 minutos. Ada ka di pa'y nabatikan ka akwarta, iti inalata akwarta ti parokyano? Saan ko pa nagasto amin? Adda ngamin pangigatanga. Uray siyak mo adamot pangigatanga. Ay, piman mo't ni Darrell. Maawanan na di na oras, iti trabaho. Angem data Adala ta trabaho ta. Nalaing tamot ang nakapanunot iti pamuspusan, tapno saan amaduktalan at data tinagtakaw. Di ko nada nga ruden, pagbiyagan ti kinasika. Ita ti papanyumanan ije presinto. Apay amapan kami ijay, boss. Saan ka di analpas ti investigasyon? Ni Darrell ti agtatakaw? Saan pa'y analpas ti investigasyon? Saan ka nung amin nga agsusurot timbagbagayo? Anya ti kaya Diyosawan, boss. Basta mapan kayo ijay. Mapan mo't ijay ni Darrell. Maminsan pa'y apagsaludsudan da kayo atallo. Ay, kunak nun alpasan ti investigasyon. Agsagana kayo kit din tamapan kayon. Wen, boss. Inakibaga ka ni Tony. Di namot amo amapan kami ita ije presinto. Kumusta nga'y tinapanan nyo, anak ko? Ay, mas daawak. Nuapay nga ulit-ulitan dati sa ludsod da, nanang. Sinong batak lang arodan idin, damagan-damanan. Nay, apay nga'y akasta. Apay nga ulit-ulitan da. Madanaganak nga rod, nanang. Apay, binalbaliwam ka de, dagiti insungsong bat mo. Saan, nanang? Noan niya tipudnoan na pasamak. Isutimbagak. Dagiti nga'y kakadwam. Anya nga tamot timbagbagada. Duada amang ibagbaga. Anakita dak kano asimrak iti siled. Anakapukawan ti kwarta, nanang. Ay, delikado kan samutan, anak ko. Anya ti resulta ti investigasyon. Inosente ti suspect, madam. Iti napasamak ng investigasyon, may sa ti sungbat ti suspect. Idinto tatidwa, agbaliw-baliw ti sungbat da. Kunakon kat, nasingpot ngamin ni Darrell. Numangyuli iti darom tinatakawan, datoni kan Josie ti rumbang amay darom. Masigurado kasaanan amang yuli iti darom. Anya nga rod ita ti aramida, madam? So kataklaangan ti kwarta ti parokyano, tapno saan amadadaal ti hotel ko. Ket, dagiti dua a trabahador mo. Ikatak ida, pabayadak ko mati tinakaw da, ngam amok nga awan pagbayad da. Nasaya at tanda kayo amin, adda importante nga ibaga. Madusa ka din ti agtatakaw, boss? May balod ka din, boss? Tapno saan ang madadaal ti hotel ko, sino katak tinapukaw. Saanen nga agdarom tinatakawan. Ay naggasat mo tinday tang agtatakaw? Apay adi na indarom. No sa anak amanang nga asi abos. Siyak kumati mang ipabalod kadagiti agtatakaw. Ngam saan ko nga aramitan. Ikataklaang dito'y hotel ko. Ipabalod mo. Tapno saan nga agruam, boss? When boss, ipabalod mo. Kaya't yu ka diti may balod, Josie, Tony. Anya ti kaya Diyosawan, boss? Itinaiwayat ng investigasyon. Inosente ni Darrell. Da kayo adwa ti suspect. Boss. Ala, agawid kayon adwa. Saan ko akasapulan tikas kada kayong empleyado? Pumanaw kayon sakbay ang mga yabak iti pulis. Iti amin na gundaway, saan amat maturog ti Diyos? Amuna no asino ti agaramid iti dakas, kat ikan na iti pagnakman na. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.